কোন দিক দিয়ে ঢুকছো গো? কোন দিক দিয়ে ঢুকছো? আইছো, কোন দিকে আইছো? রাস্তা কোন দিকে আইছো? কালভার্ট দিয়ে আর কি না? হ্যাঁ? হ্যাঁ? চট্টগ্রাম। কোন দিক দিয়ে আইছো? কোন দিক দিয়ে ঢুকছো এদিকে? Border, border. Culvert দিয়ে, কালভার্ট নাই? আরে কালভার্ট দিয়ে আইছো? বাংলাদেশের? বাংলাদেশের না, এখানের লোক, এই বর্ডারের কাছাকাছির লোক। নাম জানি না। তিনজন গেছে, আমি আগে একটু পাইছি, তিনজন। एरिया में है ना, हमारा एरिया में? यहाँ पे। यहाँ पे, जो एरिया में। हाँ। कैसे ड्यूटी करते हैं आप लोग? ये दिल्ली तक ये रिपोर्ट जाएगा फिर से। Lamsogo haino hai Tripuri khorango khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tinini Tripuri khorangni mangpili nokbar thago, watwi pantwi thago, sal wngwi hor wngo, phiya twi tormani twi thagwi thango, twi ranwi thango, phiya ba Bangladesh ni tokha kosom rok chini Tripura hao hapmani thase thakplaiya, ahaino hai Tripuri khorangni mangpili o norok nugwi tongo. Phaidi hinkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok chwng obono twino chini borom gwnang MLA choba kwrwng Bisuketo bai chwng kok salaiwi chwng nai nailainai. Phaidi hinkhe chwng abonono tabuk sukrubwi kok sai khna rwna bagwi chini logi telephone line o tongo MLA Bisuketo Debbarma. Phaidi hinkhe chwng boni khuktwino sukrubwi khwnai nailaiano aroni koktwma rok bahai nono chwng nubo nukha aro thangwi BSF rok bai kutuk laimani rok bo hinkhe oro thangwi nwng sak baithangno involve wngwi naimani rok bo chwng nugwino tongo. Hwnkhe sir, chwngno kisa sai khna rwdi, aroni koktwma rok bahai khe wnglaikha, bahai khe wngkha sokha rok. Borok to tini Simna Motai Parani gana twi je border area tongo, last 28 December o ang BSF ni Deputy Commandant soho visit khlaima jaga. A jaga koikta jaga o phak tongo. Border to fencing wngjak no, hai phano tola twi culvert tei bridge tola tongo ta. Hinkhe a tola twi borok thang mano, phai mano. Hinkhe aboni yagulo tini chwng sai mankha je ayang twi Bangladeshi rok happainai. Hinkhe aboni bagwino chwng diboro thangwi habo happaikha, aboni moteno chini Tiprasa rok hai khe chini borok rok aro naituk laijak, hai khe ba naising tonglaijak sabo happai. Chwng information mamani yagulo chwng thangkha, thangwi borokno swngkha, borok bahai khe phaikha, norok ta wanadi, ta kiridi, norok bahai khe phaikha, abo kubui kok ma sanai hinwi sakha borokno. Swngmani yagulo borok sakha, chwng culvert bisingtwi habwi phaio. Borok khoroksa khoroksa borok 10,000 khe rang rijak. O rang rimani khe Bangladesh ni borok tongo. Hinkhe borokno chwng chini je nuknai rok borokno detain khai, hai khe bai romwi tonikha. Aboni yagulo chwng police no khobor khai kha, ang SP West Tripura, SDPO Mohanpur, tei BSF ni Deputy Commandant rokno khobor khaimani yagulo jotono sogwi kha, ang nijibo sogwi kha. BSF rokni belai kheno gafiloti tongo a jaga. Hinkhe borok duty tongya, hinkhe a jagani subedar no nukha ang aphuru, same time o chwng jephuru Maruti van bai Bangladesh ni borok no police outpost o twi tongo. Tripura police ni outpost, Sundortila outpost kaisa tongo, Sidai thana ni under o. A jaga twi tongphuru subedar BSF ni borok bike bai phai tongma jora ang sakha, "Tongradi, nok tamni bagwi o jaga duty tongya, tangwi omo hai khe borok Bangladesh ni kawi tongna nang, norok duty khaiya ni bagwi omo hai wngwi tongo. Nong duty jodi chwng khaina nango hwnkhe norok oro tongnani kunu dorkar nangya." O khobor swkangni o bo Delhi o sogwijak, o khobor bo Delhi o sogwinai. Nongni norok thik khe duty khaidi hinwi sajak pore. Tabuk onek problem o tongo. Sara India no omoni bagwi belai khe ninangjak. Je tabuk nainai, tamo wngnai. Hwnkhe obo tabuk, sir, obo tabuk bo jagao thangwi tongo, a borok rok tabuk bo jagao tabuk alongo da tabuk eba? Borokno chwng suo motu case nahaka. Suo motu case naharwi borokno tini je khaina nangmani as per legal action, as per law, borokno je khlaina nangmani amo khlaijaknai, borokni video recording rok chini thani jotto tongo. Hingke borokno court o rohorya khe borokno hoito push back khainai, hoito detention camp kwrwi hinkhe bono tamo khlainani abo ain no to no khlaijak thung hinya koi chwng police rok ni thani yapharkha. Tabuk police rok naithung tamo khlainani. Ar police rok tamo khlaina nai tong, tamo khlaikha abo chwng ulo bo later on bo chwng aboni khobor nahanai. Oh. Este kaisa nini thani swngna muchungo hwnmani je rang 10,000 nao hwnmani obo tamo Bangladesh ni borok de agent obteke tong eba India o bo de tong obte hai khlai obteke borok. Boni mote borok to borok ni samani mote hinkhe borok Bangladesh no ma rikha, borok India o le phai ma rio, amtwi hai kok kwrwi. Oh. Akon. Belai kheno hambai, chwng bai kwrwngmani bagwi. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano. Nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.